Lalo. Pojo. Ini ke thang lang kangthir dak kali le jo. Hedi lanang klo prajoni ta bong dudun kok. Koson lo ho, lang kangthir jun long atum ke. Hospitalize ma? Jo, lang yo yo. Yo bang yo, dak pensi nangpisu lo yo. Dak pen pu. Jo, thengpi arong along pen lang nangkeklo pu nanglitum aphan a-proof nangpiji aphansi neli labangso video si mar-iklo. Labangso thengpi arong pensi arve kejang ason thakthaksi nangkeklo ho la cham-ikplak abangke, labangke lang nangkeklo angtheklo. Lapen la tebok terei an abangke cham-iklunlo. Lapu abang abangke Bokajan kedam atovar lo, lapen pu neliphi abangke Deopani Durga Mondir kedam atovar anatthulo, lasi NH 39 atovar lo, lasi nanglitum aphan a-proof abangke lasi neli nangphan nangpaklangpo. La neli gari a-glass kecham. La nanglitum theklongpo. Lahelo jo, champlaklo. Lasi la neli gari a-glass along nanglitum theklongpo la keklo lake. Lahelo. Lahelo. Dak lapusi lang amu keklo. Nanglitum theklongji. Anke dak hedi laso video along theklong ateng te he mane dak ta thengpi arong along pen lang keklo pu ya he. Amat aphrang abang kechengsi abangke dak la Dongka Sarpo along pu ya he, amat dak Dongka Sarpo along dak Arnam kardom asonsi kethan pu ya la hedi. Amatsi netum abang ta son kelang ahok bon pu ya la he, amat anke damlo. Anke non ladak ateng te dak ta ako ilong dak klothu te mane la ta ison lo. Mane anke netum abang matha ladak lengdamlo, anke dak abangke kosonpo ice athan dotan pulo mati. Anke ice athan pi pusi dotan ma pulote non lahai jo. Hayo ke kadi chade. Amat anke netum abang dak theklonglo he, kosonta thengpi arvo along la, kosonpo, pharche pu di, pharche arong lo. Hadak alongsi mane son ice athan pathan chek pu ya he. Amat netum abang ta mathalo, o ahok lo bon la pu ya la he. Amat anke ladet pen non la video theklonglo, amat anke dak pi pusi mane son la hala kelok chot mane athan dokok ma pulote lason apot bon. Mane exactly chini un-e la he. Seta dak theklong ateng te pu ya lo. Labang tong ahok ne, labang tong ahok ne chini un-e lo mane. Oh. Mane non son ini lapu athan det ta kali mati, dak abang angpip supru pensi pini api ta mane hala lok chot chot api ta do mati. Ma dak pensi asapso matha meme lo he dak abang ta. Thepi pon mang tangte di non lom Dongkamukam along mane pine mate kon ni longni longthom ni do Facebook along ni theklong hedi mane non lom thengpi arong along pen lang nangcharsim dop dop titi pu ason thakthaksi dak ni sitame jo non asurit detlo, non ni sitame ketheklong hedi, lasi nanglitum aphan kadokave aphan sitame nangpaklang pon ikpo, lasi kadokave tame a video abang che-share non de, lasi neta manghu detlo hadak lom le thengpi arong pen lang nangklo dop dop pu ason thakthaksi dak ta jo lapu yat si nangklang. Abangke lang abangke kali hedi, gakhir si mane klang rong dak abang gakhir si hedi mane ekdom jo thengpi arong along si gakhir si nangsurelo, lasi neli non nangpaklang pon de, lasi nangtum a video abang share iknon kadokave sitame jo lang iknon jo. Jo bang jo, dak pensi nangpisulo jo. Dak pen pu nangsulo jo, ladak kleng huplo jo. Kopi chong dong ne jo. Dak pensi charchim dop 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 lo jo. Jo. Ta laso thengpi arong ke thangta kali mati jo, jo. Thangta ave mati dak ke jo, anta jo. Jo, thangta ave anta jo, dak abang ke dak pensi nangklo dop dop lo jo. Jo. Pleng ta pleng kai an jo. Bo, lasi nanglitum kadokave sitame chethan chethan non, gakhir nangji pute neli along vang lapen ke ladak ke arnam si keklanglo don atum jo. Gakhir hedi, gakhir si palong u detlo arnam si. labangso thengpi han gakhir pado-olo jo, lasi kadokave sitame chethan chethan dei, lasi kadokave sitame chethan chethan lapen ladak nanghumri-i vek tha dei don atum jo. Lang-o. Tangte la-an ma dei ho, chethan chethan. Anke di. Laso gakhir abang le jundet te korte. Mane hala abang to, hala abang son lo he. Non ko netum ta ring ak lang jo. Anta laso gakhir lake junlote, avelo bon ko netum pina be. Lasi mo, laso gakhir jun pen netum ne ok mesen pusitame pina be adap theklong long lang pulote, nangchongthum thupo dei. Kalima? Kalang, kalang. Ujo, kopi ajalo ne netum hem ke-ing ke-an arvo along pen hedi, lang nangklo prajun ne ta bong dudun kok lo guys atum jo. Alang kom chet lo ne hala nangkeli abu hen. Kepathe chet aphan alang dungdun sinang lang angsong pen. Jo guys, jo laso lang pen si lang kevang vang jo hala. Dak le Pharche rong pen lang kevang vang pen. Laso pi pen jo. Ankhorpo, ingjirpo. Anke jo, lahai jo, lahai asomar jo. Laso apot jo. Ini kethang lang kangthir dak kali le jo. Jo, laso apot pen jo. Kevang vang la jo. Ankhorpo, ankhorpo, ingjirpo, par lapu long, longle long charchingpo jo. Laso pi apot jo. Jo. Lata Pharche rong along lo jo. Pharche rong along lo lata jo. Pharche rong along si ne lo jo. Keklo prapong sing long ape lo. Ini lake vang di laso pi kapat kilo ne. Mate, kopilo ne. Laso alang mansi ingjirpo, ankhorong, alang ong lo, alang abangke lake, laso apot ingjirpo jo. Laso ingjirpo, lasi. Dak arum nangklopo. Itum nata non si, itum ta chini nang la. Anke ladak abangke hedi, kecheng ko ne ta pan chinidun o-e mati amat itum ta dunjuilo, mane lason lason puke. Ke non labang theklong pen hedi, ahok lo, netum dundetlo jongsi theklonglelang pute video hedi. Ne video upload tanglo 2 days bak do bodi. 2 days bak. Oh, 2 days ma 3 days aphrang netum damlo he. Ja thang ama side effect avelang he non mate. Non mate thang thela. Anke lason son puke chinine det mati netum ta bang chethan dam o si lason bon, kalang bon pu ya le netum ta damlo amat, lasi chesikar lo he jo. Kedam apor ke kedam pulo he netum ta he. Chesikar damlo he. Dam tang-et po damlo. Dam. Pulang te jo. Non an ke dam-et aphi ke damde pu ta chokchedepo ke. Bang le du bu ta pu nangklopo, pu du bu ta pu nangklopo yo. Oi la bang da. Ari la cuma lawan ni ke so na aku gusti ke. Ani sopik mati. Hello. Thang arju je lo, thang lo. Pu lason ta palut jam bang. Okay, anke netum abang matha aphrang kechengko ke di, kechengko malom ke lapu la dongka det bon pu ya lason. Non labang konat apot bang ne labang chini un-e ne ta Facebook along theklonglo ya, laso apot bang ke. Ke la ne lapu na dongka det de pu ya he, kaprek kaprek na ta lason do. Mate hapu na ke ahok lo ne, mate ne lo ne lapu-an ma chini un-e det la di. Ta lapu dongka det de lo pu ya lo he. Koson lo ho, lang angthir rijun long atum ke hospitalize ma? Mate keso tong me-ilo ma? Chingneng tung ong marli. Antai di patumi meyong, patumi dik meyong ke di Facebook scroll bom, scroll bom hoda di hala. Inut asarve mar video ke post theklonglo te. Mane labang ke post tang along comment kepidun tot he, laso comment ta hedi screenshot ensi pu paste pondet jala he. Copy pondet jala he. Anpare pilo ningje ke ho. La mane hedi laso apotsi laso kachiputot lahei pensi hedi. Kama kabisas kave lahai pensi Karbi atum ke kepaphrang thekthedetlo thon non anta hala kaningje. Anparke kekroi jongsi dolo pulo tangte pumyong hojok han ne chardom ta, man ahok han ne ardom ta, kroilo pute mepo. Pumyong meyang ho, mate kroilo pute arnam ke dolo, pumyong meyang ho de kaningje ho. Amang ne tengnek dun khuk lo. Mane kangnek dun kangtung abang ke Karbi atum lahelo si paphrang ne det lo pu abang he. Lasi kangnek dun kangtung. La, mane lapu kekroi thap varet ma kacharjom thap varet pensi kepaphrang pulo, kepaphrang are rat pu pute ardom prup nang. Okor thengpi pen lang nang kluder aphan kalilo. Kopisi kedo ma keprek jek ason an ha ardom lap nang. Lapensi paphrang iret pu pute okor halaso thengpi along pen lang nang kili chot aphan kalilo. Na mira pusi keprek jek kedo ma, na thengpi sa keprek jek kedo ma, na arlong sa keprek jek kedo ma, ardom lap nang, kroi lap nang. Lapusi paphrang rat pu pulote. Non abang egoi thoi ke agom long thulo, thekdun thulonglo. Ingki. Ingki aphi ing ma. Kopi ma lake angthe ma. Thiklip na komarli lapu kam li ho, chepatar alam li muke. Rest in peace, rest in peace pute ketanglo. Hala kepangcheng vek atum mo by chance laso alang ijun pen keso cholonglok pute halatum adai che-enji mang ke non ke. Longledet he to mesenlo. Seta mo by chance akeso cholonglok mai inut bak kejai iset pute he adai che-enji ma. Atha pame pame nangji lahenlo si. Sok bang soklo, jun bang junlo pusi oh. Phone along kethekdun non neli bang ephu hingno et. Ako non nangklang thulilo. Answer ko pu. Phusing no dak po. Kepaphrang onglo Karbi atum. Okay, nang de lilo ni, netum ma theklonglo laso apot inut mane sarpimar do mati kepost he mane, Karbi atum apotsi paphrang predem apu. Labang ke to nangli puta ahok le, non ko thang thang thela. Damtang atum anta non ko bang ke problem ave avelang bon. Kachinidun ateng te di. Ama in future bang puthek kedetlo he, masi puthek mati, non hai non ni, non thangthe pu ma mo, na thangthe pu pupe he, netum pupe lason bang ke. Dak lason pu ma mo mondir ta dam bang avedet, ma church ta dam bang avedet pu bang ke. Son bang ke klemri no he, athe ke ba bang ko-an atum ne bang mondir kedam pen mate church kedam pensi keme me ta dodo mati, lasi la. Ason pen bisas nangpo. Ason pen bisas nangli lanchul. Oh, mane jongsi dodo mati mane dak kachelang nam pen lason medet, lason medet pu. Son abang dam ta medet anta de. Ne pudunji bang ke. Mane arnam avepin pu an bang mathadam nangne he de. Kalima kalang de. Kalang no. Arnam do mati. Lasi, pan cholo pini video ke, mane, non malom chethang o mati, amat lasi jongsi, mane, adhok atum thekdun longle atum ta dolang pu ya he. Amat lasi kapachini aphansi ne bang laso video bang bonaidun ja he. Anke jongsi konane kipu chokchedet do pulote nangdiya det no, anke mo comments along than nang dak kipu chokche, dak kipu chokche pu no, mane, mo comment along leng pachini iknon. Pini video la-ansi kangtang, kardom. Tada. Taning.